Ngiyakuthanda. Malokho Nkosi. Ngiyaphinda kodwa bathi ngiyacabanga ukuthi ngikuphusha noma okay. Ngiyabingelela kakhulu, ngibingelela abazalwane bonke abasakhulu khona baNkulunkulu phakathi kwethu. Can we just give our Father a better hand of praise egameni likaJesu? Amen. Hallelujah. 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 Siyabonga uNkulunkulu onothando kangaka nosiphatha kahle nonomusa. Impilo yethu ilokhu eyikho because of him, and impilo yethu izoba yilokhu ezoba yikhona kusasa simply because of him. Makabonga uJesu. Ngiyabingelela unkosikazi wami together no-Iman. Ngiyacela sibazameni ngezandla as well egameni likaJesu. Ngibingelele umama omsheni, it's a blessing kumbona. Makabonga uJesu. Ngibingelela ama-elders wonke la ekhaya, i-leadership yala ekhaya, i-deaconate nama-leaders wonke ama-departments. We thank you and appreciate your service in the house of the Lord. Ngihloniphe kakhulu obaba nezinsizwa, ngihloniphe kakhulu izintombi. uSunday school ibandla elinamandla lelana oDikidwinki, and then my ithimba le worship team, and then uMageba lapha as well. We thank you for the service that we continually render in the house of the Lord ngokungakhathali nokwenza ngenhliziyo evumayo. Makabonga uJesu. Ubingelele makhelwane, wamukelekile la ekhaya eCalvary. Glory. Yabamukele makhelwane wakho. Amen. Amen. Bese umtshela makhelwane, mina ke ngiyilo mzana omthandayo uJesu. Umuntu othanda uJesu. Uthanda uJesu. Hallelujah. I recognize and honor all those who are here with us for the first time. We appreciate your presence. And then uNkulunkulu anibusise ngokunyathela kwenu kulamagceke nokungena kulomuzi waseCalvary. Umuzi omncinyana nje kodwa uNkulunkulu esimkholwayo ukuthi uyawandisa. Makabonge uJesu. So you are more than welcome. Thank you for choosing to come and fellowship with us. And then we recognize you and we appreciate you. Mawuhlonipheke umuntu ofika kokuqala la ekhaya, cela umamukele ngengalo enamandla enothando. Amen. Umxhawule, umu-honore. Siyabonga sisi wami, bless you, bless you. Yeah, siyabonga nciki yenkosi. It's good to see you, my brother. Angiqala ukumbona ubuso bakhe, ngijwayele sike sa communicate futhi even before nedi kukhona communicate amahlanu enkonzweni nibingelelane kodwa ningabe nisabuzana amagama nesibongo. But it's a blessing to see you. We appreciate your presence, man of God. Amen. Awusihle mo omkhulu. Ngiyajabula ukukubona once again. Ake simzameni futhi usihle ngezandla. God bless you. Bless you. Bless you. I'm so grateful to keep on seeing you in the house of the Lord. Ngezwa and then ngisiphahlukana ngezwa into wayisho, and then after their service or we attended the last time, and then, oh, I appreciate that. I appreciate that. And then ngiyabona ukuthi uqala uyayenza leyo nkonzo owakhuluma ngayo kumama. Amen. Bazane, ngiyacela ukuthi sivule amaBhayibheli wethu. That will be the book of ngizozama ukuba mfushane bangcwele. Hey, lami izolo langithusa kunakwalo, ngithe elizulu lenzani loze lifaka amanzi nasendlini kaNkulunkulu, but siyambonga kuNkulunkulu ukuthi akonakele. Mhlawumbe asiye ku-Book of Romans chapter number 8 verse number 26. Romans chapter 8 verse 26. I heard of the good report last week. We were not here, and then it was really good report ukuthi it was a wonderful service, and then washumayela ngamandla umfundisi uSizani. Amen, bazalwane. So we thank God for her. And then kahle kahle wabaqasi umuntu obuyayo kule weekend, but then I called her, and then njengoba sazi uhlala eGoli, usebenza khona la matasa khona namabhizinisi and everything, but ngamcela nje specifically for that Sunday ukuthi cela mama wehle and then uzoqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu in my absentia. Wehla ngumfundisi, and then ngi-honora even nenhlonipho engiyitholayo kubona, bangama-elders kumina, badala kakhulu, bangangizala nokungizala, kodwa inhlonipho abanginika yona and then ingenza ngithobeke kakhulu. Amen. So ngabuka naku-YouTube indlela ashiba ngayo yena ngayo such a teaching. It was very powerful. We thank God for that service. Amen. Sasifikile bazana ku-chapter 8 verse 26. Yes. Siyabonga Mama Shabalala for joining your worship team ngendlela enamandla kangaka. Amen. Ake simpele izandla Mama Shabalala. Isekhaya lana uma umuntu ebona ukuthi kunesikhala esivulekayo and then njengomntwana wala ekhaya and then uvala isikhala, makabonga uJesu. So we thank God for that heart and that desiring heart. And then sizohlela into ye-practice nabantu abasha ukuze sikwazi uku-identify a lot of gifts in worship and in singing. Izolo ngithi abantu abasha sibene kwenza indlela abantu abasha obengekho, asazi ukuthi bengekho leni nokuthi iminyaka nokuthi usewumama yini noma usewubaba yini. Sathi ngasakushayisana njalo wena. Ngabona uJesu. Asikhumbule sibuwelise. So masithi abantu abasha sisuke sikhuluma now umuntu omusha. Amen. So but laba bafikile, we had a wonderful time, wonderful service, and then sa emphasize also ukuthi kahle kahle wonke umuntu ophiwe ivoice uNkulunkulu usuke emthembile ukuthi angadumisa. Makabonga uJesu. Njengoba wonke umuntu osuke ephiwe ivoice usuke ethenjiwe ukuthi can converse, can hold the communication, angaxoxa. Awukwazi ukuthi uphiwe ivoice bese uthi angikwazi kodwa ngikuxoxa, angikwazi ukukhuluma, no. And then njengoba uphiwe ivoice kusho ukuthi you are expected to communicate, you are expected to respond, you are expected to say something. Kanjalo ke even nokucula, uma uphiwe ivoice you can sing, you can worship. You are given, the main purpose of it is to worship God, is to praise his name. Amen. Sesifile bazalwane. Ah, kaze lisho khona, ngicela ukufundela mama Khumalo, uzolandela wena manje. Verse 20, 26, chapter 8 Romans. Yes. Ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Ngokuba asikwazi esingakucela ngokufaneleyo. Kodwa umoya uqobo usikhulumela ngokububula okungenakuphinyiselwa. Kepha yena ohlola izinhliziyo uyakwazi okuqondwa ngumoya, ngokuba ukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Ngiyabonga. Okay, man, ngiyabonga ma bengifuna kakhulu verse 26. Ngiyabonga for reading it so perfectly. Casibambe amehlo bazalwane, all of us. Father, we thank you, we bless you. Your word is faithful, it's powerful enough to quicken our mortal bodies, to shape us and cause us become exactly what you want us to be. Speak in this place. I disappear that you may appear. Sibakade ngifihle under your presence and speak upon the hearts of your people. Yifa lakho leli uNkulunkulu ethongcwele. When uyabazi ngabanye ngabanye, meet them, Father, with your word at the point of their desperation, at the very level of their need. In Jesus' name, izwi lakho liyadala ongekho kube khona, liyasiphula imisedari eLebanon. Impela linamandla kunyakaza amahlathi eKadeshe malikhulunywa. Linamandla ngempela uNkulunkulu ethongcwele ukuthi akukho okungathobi makuvela lona. Nangalesi sikhathi, Father God, it represent the deity of your power, the supreme of your authority is covered in this word. Speak in this place. Let there be no stone left unturned. Let there be nobody, Father God, left untouched. In the name of Jesus, sicknesses shall fall away, demons shall run off by your power. The captives shall be cut loose. In the name of Jesus, Lord, we trust you and we believe. Amen. Bazalwane bami, ngiyafisa ukuthi siqhubeke ne subject esikuyona kulezi insuku na kwi Bible study. Siyabonga also nabazalwane abajoyinayo kwi Bible study. Let's invite a lot of people la ebandleni ukuthi let them show up and then kwi Bible study so that you may learn. Ukufunda, it makes you to access the power that is in the word of God. And then yonke into that you are not learning about, you never excel in it or you never access its power. Makabonga uJesu. It can be too much authority available, but mangabe ungekho aware about the availability of authority and power, you will never use that power. Makabonga uJesu. Njengoba sonke sisindisiwe, lithi iBhayibheli we have been given power to become the children of God or to become sons of God. Uyezwa siphokazi? Ngiyajabula ukukubona. So you have been given power to become sons of God, but that authority and power of sonship, you will never operate in it until you learn the scriptures that provoke and provoke the accessness of that power. Babonga malenkosi. And then so be available to listen and to learn and to upgrade yourself in learning the scriptures. The more ulazi izwi. Is the more uba relevant in walking the journey of salvation. Is the more uba unwazi ifa lakho. Kufana nomuntu oshiyelwe ifa kodwa angabi available ukuzofunda iwill ukuthi yena yini okungokwakhe according to what is left behind. Njengoba usindisiwe, you are given this manual of which is the word of God, and then ukuthi iwill yakho le, you're supposed to live by this, but you'll never access it until you learn it. La suka khona ke bangcwele, iBhayibheli liveza into ebalulekile, likhuluma ngomoya oyingcwele esiza noma esilekelela in a position of prayer. This has to speak of that in liveza also into yokuthi likewise the Spirit also helpeth our infirmity. This is the first thing esinotisayo kuleli verse, ukuthi umoya ongcwele is a helper when you pray. Yaqonda bazalwane? Umoya ongcwele uyakusiza uma uthandaza, ukusiza ukuthi kumele uthini nokuthi kumele uthandaze kanjani nokuthi how to be effective in prayer. Uyakusiza how to keep on going on in prayer, ngoba kuyenzeka inyama ikhathale, but umoya wona uyavuma. For we know not what we should pray, what we should pray for. Angisho ibona lona liphinde uphinde uPaul uveza ilimitation yomuntu, ukuthi umuntu is very limited in what he can pray for. Iveza ilimitation of our thinking and of our knowledge, ukuthi ingqondo yethu ilimited makuziwa kwizinto that we can converse with God about. Sike sasho before masiqale subject, sathi i-prayer is not a monologue, but i-prayer, it is a conversation between man and God. It's a dialogue. I-monologue it lapho khona umuntu e-operate in dictatorship kind of a situation, noma ezo-report ekhuluma izinto yena kuphela, but engal-allow the other person to converse back. But in communication noma i-dialogue, it's whereby you speak and you listen to the one who is talking to you as well, ukuze naye ekhulume, naye esho uvo lwakhe noma esho intando yakhe. So i-prayer is that communication. It's not only about you presenting your case, but it's about both you and God presenting what God's will is and how your will can be subject to God's will and purposes. Tshela makhelwane, i-prayer i-communication yakho noNkulunkulu. Yeah. Uma ungathandazi, okusho ukuthi wena awunayo into yokuxoxa, awukwazi, awuxoxi noNkulunkulu, awunaso isikhathi sokumuza ukuthi uthini. Umuzwa kuphela makushunyayelwa, kodwa lokho leyo ntshumayelo ayibi relevant kakhulu kuwena. Iyakujabulisa, excite, but ayitshaleki in your spirit because you are not a person of communication with the God who cultivates your spirit to be ready for the word. So now i-prayer ke bazalwane, uveza la uPaul ukuthi asazi thina ukuthi sithandazele ini. Kodwa last time I checked, mina nawe siyamthandaza nesiyitshela ukuthi siyazi. Right bazalwane? Masingene emthandazweni maZulu and siya siba nalonto ukuthi siyazi siyothini. Nginezinto, ngine list engifuna ukuyisho uNkulunkulu, but le verse lithi we know not what to pray for. Akusho ukuthi kuyenzeka uthandaza kodwa uthola ukuthi awukaqala ukuthandaza because when you know not what to, uma uza nelist yakho kuphela engarelayile kumoya ongcwele, uzothandaza uthi petition yakho, kodwa leyo petition kufana nomuntu ongaqalile ukuthandaza, because the prayer, it originates from fleshly thinking. It doesn't originate from the Spirit of God. Lalela, uNkulunkulu akayamkeli into angayiqalanga yena. In prayer, and then it's ineffective if it's gonna be reliant on your fleshly needs only, but effective uma izorelya kuNkulunkulu okuwumoya ongcwele. Ah, bazalwane bami, and so umoya ongcwele uyena owaziyo ukuthi what we should pray for. So kuyingozi ukuba ukuhamba noNkulunkulu kodwa umoya ongcwele umshiye ngemuva. You will think uhamba noNkulunkulu kanti uhamba wedwa, uhamba nama emotions, uhamba nama feelings. That's why every now and then you stumble and fall, ngoba awusawezwa lama goosebumps. Uhamba nama feelings, awuhambi nomoya ongcwele. Umoya ongcwele akusiyo ama-goosebumps, umoya ongcwele akusiso isiphekupheku, umoya ongcwele akusiyo ukuthi engizwe uhlevane, but umoya ongcwele is a person who lives inside you. Ungaphakathi kuwe njengoba ngikhuluma, but awumuzwa uma ngabe ungakabi in communication with God through prayer. He began to activate his power and his presence and his anointing is released when you pray. Uba real kuwena ngenkathi uthandaza. You become aware of him when you come in communication with God. So now he begin to take over in our prayers. Kuliqiniso ukuthi siyaqala enyameni masithandaza. Kodwa ngenkathi siqala enyameni and then umoya ongcwele yena wazi ukuthi kumele sithandazele ini. He takes over in our prayer. Ungavumi ukuthandaza uzuqede umoya ongcwele engatake over. That's why you must recognize his presence. You must acknowledge his presence. Acknowledge that you rely on him. You are dependent on him. Moya ongcwele ngithembe wena in this time. Lead me as I pray. Hamba nami njengoba ngithandaza. Mama umlangeni kunabantu abangathi bahamba noNkulunkulu. Kodwa ku impossible ukuhamba noNkulunkulu ungathandazi. You can't. Uhamba kanjani naye ungacommunicate naye because abangahamba kanjani ababili bengavumelananga na? Lento yenza univumelene yini noNkulunkulu? Are you working together now? Noma you are just trying to order God on what to do for you. Ukuhamba noNkulunkulu is not God working for you, but it's you working in his will and his will working in you. Ukuze kuvele intando kaNkulunkulu kuwe. Ngiyazi ukuthi basithandaza sinakho ukuletha lento esiyidingayo. It's okay. Ask and then it shall be given unto you. But uma ukhula ensindisweni, you get to the level whereby it's not about asking things that in accordance with what I feel in my body, but it's about asking according to the will of God. Okay. Kuyenzeka umuntu a noma kuyenzeka umoya ongcwele atshele uMamzulu la ukuthi Mamzulu wena ungaphinde ufake ibhruku. And then because of the relationship abanayo umoya ongcwele akhulume naye to that level. Hayi ngoba ukufaka ibhruku ku wrong, but umoya ongcwele naye kukhona into abayisebenzayo, khona ne character ethile noma umsebenza kwinto ye obedience, hayi ngoba ibhruku li wrong. Kodwa ufuna ukusebenza into ye obedience. Ukuthi wena and then ngikusetha aside ukuthi wena you want to wear ibhruku. Akumele kodwa manje uma umZulu as efuna ipulpit ngisathi mfundisi ngicela ipulpit uma ungcela kunento ayicindezelayo nje ethi ibandla kumele liyilungise. No, akafuni ukulungisa ibandla uma ungcela ufuna ukulungisa wena ngale ndaba yakho yebhruku. Mawabonga uJesu usuma phambili ufaka idoctrine entsha asifake ivangeli bazana akusina amabhruku leli ivangeli asifaka amabhruku nani nani. Do not take a conviction oyithola ngomoya ongcwele e personal adeala nawe because of some things ayiphulayo kuwe uzenze zibe istandard sebandla. If uba ne relationship nomoya ongcwele he deals with you as a person. Okay, kunezinto bazalwane ezi-general iBhayibheli elikhuluma ngazo zibe general zi-universal wonke umzalwane and then he has to abide by them. But uma ngabe ungena kwi-level yokuba ne-relationship nomoya ongcwele kuba nezinto ezingekho general la khona umoya ongcwele esebenza wena as an individual. Nikhona bazalwane? So ngifuna ukuthi siphume kwi-level ka-general ku-universal singene kwi-personal relationship noNkulunkulu because uma sahleli ku-general ila khona singakwazi ukuzwa i-will kaNkulunkulu ngempilo yethu. Yingakho we duplicate each other. Ingakho abanye bagijima bayoqala amabandla uthola ukuthi akabizelwe ukuqala ibandla. Ucabanga ukuthi lento yokuqala ibandla it's a universal thing, but lento yokuqala ibandla noma ukufound ibandla it's something, a conviction between man and God. uNkulunkulu ekhulume kubizwa ukuthi wena ngubizele ubufundisi noma wena ngubizele ukuqala amabandla noma wena ngubizele ukuthi uzoserve ebandleni ngale ndlela noma ngubizele kwi-corporate world, ngubizele kwi-marketplace uzoba influential with godly values there. Nikhona bazalwane? Omunye ayeka umsebenzi, uyekela umsebenzi, no, ngisafuna ubizo full time, and wabona abanye ababiziwe bayeka umsebenzi, nawe uyeka umsebenzi. No. And it's not a standard, it's a personal relationship and at a personal capacity. Uma going to convict people for the will of God upon their lives. Khona intando kaNkulunkulu ngebandla, kube nentando kaNkulunkulu ngawe. Intando kaNkulunkulu ngawe ngeke uze uyithole ungabanga ne personal relationship noMoya oNgcwele in prayer. So ukuduplicate izinto ngoba siyibone zizinhle zizala ama results lapha, and then ukuthi hey, ngibona izala ama results amahle kusibani bani, ukuthi izala ama results amahle, it doesn't mean ukuthi that thing is a general rule. It's a personal thing. So ibandla kwamele lifike kwizinga la likwazi ukuhlukanisa khona ukuthi what is personal conviction and leadership kaMoya oNgcwele and what is general. Nikhona mjama makholana, yiba nobudlelwano noMoya oNgcwele. Okay, maybe ake ngibeke kanje bazalwane, ngiqale futhi. Yeah. Sithi uMoya oNgcwele kunezinto akuguaranteed ukuthi uma uhamba naye, une relationship naye, kunezinto azenzayo. Yokuqala, he gives guidance or he teaches you. Moya oNgcwele uyakufundisa. He's a teacher. Bible lisho njalo in the book of John. Ithi and then I will send you another comforter, and then he's a comforter futhi, sesiyathola lapho kulelo verse. And then iphinde liveze iBhayibheli ukuthi uJesu ethi he will teach you and guide you. Makabonga uJesu. And then secondly, he is a comforter. He is a teacher. He is what also, bazalwane? Cela nimngenise usisemnyama. He is a teacher and he is a comforter. Why no comforter? Okay, asicela ukuthi why umfundisi? He is a teacher because ziningi imfundiso ezikhona emhlabeni, kodwa kusizo zonke ezikaMoya oNgcwele nezikaNkulunkulu. So that's why uma uba ne relationship naye, he guides you and he teaches you the godly truth and godly oracles. Ukuthi ngivula iBhayibheli, it doesn't mean ukuthi umuntu ukhuluma iqiniso. Kuyenzeka umuntu evule lona iverse, my brother, kodwa the same verse alivulile areveal okunye okungashiwo ngoNgcwele. Abantu abaningi abadukile abadukanga bengaphethe iBhayibheli, baduka bephethe amaBhayibheli. Yeah. And abantu abaningi abadukile abadukiswanga ukuthi abathandazi, baduka basemthandazweni, abanye basentabeni futhi abanye baduka besemkhulekweni, but inkinga ukuthi bathandaza uMoya oNgcwele engekho. Abantu abaningi abanye abadukile babona ingelosi, bayitshela ukuthi yiyo lengelosi, kanti and then kwavela lengelosi ezenze yokukhanya khona emkhulekweni esentabeni. Uma ungenayo uMoya oNgcwele, awukwazi nokudiscern ukuthi is this the right angel from the Lord or is not. Uma ungenayo uMoya oNgcwele, awukwazi even nokuzwa ivoice ukuthi is this the voice of God or is the voice of the enemy. So he teaches you, he guides you, and then he also gives you discernment. You are able to discern what's from God and what's not from God. Siphile ey'nsukwini zokugcina la khona abantu esiqale nabo nabaqale kuqala kunathi in ministry, in serving the Lord, babe bahamba, abanye bayijika yonke le because bangayitholi mhlawumbe into babeyizele kule, because uma uze kulento uzele okunye ngaphandle kaJesu, you will fall amiss and fall short along the way. Uma bawuzele ukulandela yixuku and then uzele futhi imali, uzovela ungayitholi imali. Mhlawumbe ungayitholi imali bese ufuna indlela yokuthi ngenze, bayenziwa kanjani, bayenza kanjani abanye, bese kuthiwa bakubeka advice ukuthi hamba ufuna amandla kuphi kuphi. Nikhona bazalwane? Hamba uthola amandla kuphi kuphi, and then uzothi mawubiza imali, abantu bavele begijima bathi hallelujah, bazalwane. And then so they change this thing simply because of those reasons. Abanye abaningi amadoda kaNkulunkulu, and then it's not because ababiziwe. Ama false prophets amaningi, it's not because ayengabizwanga, baqala kahle, bangatshela lena. Kodwa into ukuthi imission noma ipurpose yabe sishintsha ngendlela idivertwa ucima umoya ongcwele. Ah, niko nabangcwele. So now before ugadla awuqala ucheck ukuthi waqala kanjani lo muntu. Yeah. Baqala kahle abanye. Imost yabo, majority of them they started well. Started well and then kodwa kunalento malibonga manje Nkosi. Hawu makabonga uJesu. And then kodwa kunotata esimhloniphayo. And then ubaba uPlantation ngapha ngezansi. Yena baba waqala kahle. Very powerful man of God. Very powerful man of God. But and then uma esefakaza ukuthi uma esefakaza eqhathanisa inkolo yakhe le kuyona manje eyiqhathanisa nalenkolo asuka kuyona yobuKristu ukuthi imsiza ngani i-one into ayidistincta ngayo ukuthi and then ngangilamba ngisengale kule nkolo okusho ukuthi i-purpose yavele yashintsha yokuthi why he has entered here. Uma uzele isisu kule nkonzo uzoba nenkinga. Haleluya bazalwane. So okusho ukuthi the time I realize ukuthi and then uzehlekise ngayo ukuthi awuphela ngisasindisiwe ngishumayela powerful ngigcwala amatende kodwa uthola ukuthi imoto engihamba ngayo isikorokoro mkhehlekhehle ihamba ime endleleni manje imoto engihamba ucompare izinto ayithole ekule religion ekule nkolo yobuKristu nezinto ayithole sengapha kule nkolo kuyona manje. You see? So okusho ukuthi i-purpose of why he started ya-diverta along the way. Kwase kuba isisu, kwaba zimoto, kwaba yikho konke lokho. Immediately bangayitholi lonto, wasefuna enye into engamtholela lokho. And then uSathane kwenze njani bazalwane? Wamlekelela. So kanjalo nabazalwane. If umzalwane onganayo umoya ongcwele, even the conviction ye pureness of salvation iyolahleka along the way. Ukuyothiwa waqala kahle kodwa along the way waluza the genuine pure heart of serving God. The genuine pure heart of being the follower of Christ. Waqala e pure but along the way what ignore into yokuthandaza nento kamoya ongcwele. The time e ignore you lose your pureness. Nikhona bazalwane? Umoya ongcwele oh Nkosi Jesu. Nkosi sisize saseludukhalo uhamba nisikhulekele bomama bethu. Nisikhulekele lusasabancane saseludukhalo. We want to be pure until the end. Ngabonga uJesu. We want to be pure until the end. Indaba yokuba poor has got nothing to do with mistakes. And then kuyenzeka umuntu abe nama mistakes kodwa uthola ukuthi u pure. I purpose is pure. Ngabonga mina Nkosi. Sonke njengoba sila we are bound to make mistakes along the way but into engiyithandazelayo ukuthi engathi your pureness and purity may continue with your heart and the purposes of God be pure about your life. Kuseva uNkulunkulu unenhliziyo epure, ama intentions are pure, inhliziyo yakhe isendaweni right. Malonga balenkosi. Konke lokho akwenziwa ngamandla, is not by mighty nor by power but by the spirit of the living God. Yenziwa umoya ongcwele. You cannot keep yourself pure. You can't. You can't. If we ignore this person, the Holy Spirit, and then we won't run long this journey. Sizoduka. Athi moyo ngcwele siyakusi. Moyo ngcwele yebo moyo ngcwele siyakudi siyakudi moyo ngcwele moyo ngcwele siya We cannot afford ukumzima ongcwele in such a dichotomy of our land. Dichotomy of this era esiphila kuyo. We are living in times that are very hard. You can't make it without him, because you cannot remain pure without this person. Because ukuthi futhi kwenza ama miracles, it doesn't mean ukuthi uMoya oNgcwele is happy. No. It all depends ukuthi lawo miracles aproduce ubani, because ukwenza imisebenzi yamandla is not about imisebenzi yamandla, it's about ukuthi i source of that power that rises the dead isuka. Who is the source? Njengoba uNkulunkulu akayamukeli into engaqhamuki kuye. That's why nawe akakwamukelanga until wamukela uJesu, upresent uJesu kuye. Ngikhona, bazalwane? As much as uNkulunkulu ekufuna kangaka, emfuna kangaka umuntu, kodwa akamamukeli uma eqhamuka ngenye indlela engaqhamuki ngale ayiprovidile. Jesus is the only way to meet God. Only Jesus. Noma ungamdiza kangakanani uNkulunkulu, kodwa uma ungezi ngama protocols awabekile okuziwa ngawo, mayithi singena ngoJesu, phela uJesu kusasa uyena. So manje uma beka uJesu ukuthi namukeleka ngayo uJesu, kusho ukuthi namukeleka ngami kimi. Akayamukeli into uNkulunkulu engazalwa uye. Yonke into kwamele ivele and then ngaye, because isandla somuntu and then sibuthaka. Yonke into evele esandleni somuntu ibuthaka, ayinabo uNkulunkulu, noma ngaziba kanjani izinto zomhlaba, kodwa into umuntu ayenza ngokwakhe ayinabo uNkulunkulu. That's why insindiso iba insindiso, nokulunga kuba ukulunga ngenxa kaJesu, hayi ngokuyeka izono. Abantu bangaba nenkosi. So now izono esiyekayo, siyeka ngenxa yama results okulunga kukaJesu esikwamkelile, bese ukuyeka izono kuzalwa ukulunga kaNkulunkulu. Imvi yenkosi le, ulungile lo muntu, akathi nxa asiwazi unxa wakhe, but it doesn't mean ukuthi wamukelekile uNkulunkulu enjalo, because lokho kulunga kwemvelo kuzidwedwe ezinukayo before the Lord until he accepts the protocols what God has placed in order ukuthi umuntu ungena kanjani, ungena ngaye, engene kuwo. That's why we are guaranteed sure ukuthi wonke umuntu okhonza uNkulunkulu kodwa engamrecognize uJesu njengesango lokungena, uyisela nomphangi, akamukelekile in the kingdom. Uma uJesu, uma iBhayibheli liveza uJesu, limveza as the way, not a way but the way. Mathiwa the way, kusho ukuthi that's the only standard, that's the only thing, that's the only person, that's the only order. Ayikho enye ngaphandle kwale. Mathiwa the, ayikho enye indlela kodwa ngoYesu, ayikho enye insindiso kodwa ngoYesu, awekho amanye amandla kodwa ngoYesu, akukho okunye ukuphila kodwa ngoYesu. Oh, malibonga igama lenkosi. We can't come to Jesus ngabanye abantu, but only Jesus is our way to heaven. Yazi ukuthi masabala emgwaqweni silandela iy'moto ey'bhaliwe la ngemuva ukuthi sibanibani is the way, is the way, is the way, is the way, but not to heaven, because indlela yezulwini munye umuntu, umntwana umuntu Yesu Kristu. Awunibona abakholwayo, makabonga uJesu. And then owokuqala wavuka ekufeni, hawu, makabonga uJesu. Indoda yale ngesiphambanweni yafa ngenxa yezono zomuntu ingenacala. Awu, malibonga igama lenkosi. The only Son of the living God owayezelwe eyedwa, oh, glory to Jesus, ongazalwanga ngumuntu wenyama negazi, kodwa wavela ngeVirgin Mary, wasikelelwa uyingelosi, ngelinye ilanga wazalwa. Awu, malibonga igama lenkosi. Awu, haleluya. Ngigijimela libandla likhona bantwana. And uJesu yena yedwa entangeni yakhe akunacala, akunaphutha, waphendula isono owayengcwele kakhulu. Awumthinti makhelwane, makhelwane, uJesu inkosi, uJesu inkosi. Indoda yaseCalvary, indoda yalenga, awu, indoda yalenga yama yeCalvary, yathusa igazi umzimba wonke. Ithi iBhayibheli wayengabuke, wayengabheke kuba ngathandeka, wayembatha igazi. Tayabaya. Masuya Kapiyabaya Kosamemiyabaya. Hallelujah! Awunikhona bakithi eKalvari. Insindiso yavela kanjani? Ayikwazi ukuvela ngenye indlela. Ayikwazi ukuvela ngenye indlela. Ayikwazi ukuvela ngenye indoda. Ayikwazi ukuvela, ayikwazi ukuvela ngomunye umuntu. It's only Jesus. Ingakho lithi iBhayibheli, if I be lifted up, I will draw all men to my Christ, to myself. Asikwazi ukubabizela emntwini. Yodwa indoda esibabizela kuyo uJesu. uJesu, uJesu ababizelwa kumasuku, ababizelwa kwisibongo esikhulu, ababizelwa kuphi? uJesu. Jesus. Jesus. Ayabaya khasa. Jesus. Jesu. uJesu. uJesu. Kubonga ubuwula, but this is the power of the gospel. This is the power of the gospel. Now, uMoya oNgcwele, another thing that he provides, le nto esiyibiza ngo-protection. Is guaranteed. If uhamba naye, une-relationship naye, uthandaza through him, protection is guaranteed. Protection is guaranteed. Nikhona abantwana? He gives us protection. It's guaranteed. That's the Prince of the Lord, because uMoya oNgcwele represent, or not even represents, he is the presence of God. He is the presence of God. Makukhona yena, uNkulunkulu ukhona. Makukhona yena, uJesu ukhona. He is the presence of God. Abantu abayishayela endleleni baphuma eGibhithe bawungena eKhenani baprotectwa i-presence kaNkulunkulu all the way long. Another thing esiyibona mangabe basehlane, esiyibonayo, sikubona futhi ebafukamela by the night, kuba yi-pillar yomlilo. There was warmth, babengagodoli. UMoya oNgcwele, enye into ayenzayo is to preserve, is to preserve. Ehamba nabo uNkulunkulu by the pillar of fire by the night, by the pillar of cloud by the day. And then iBhayibheli iveza ukuthi and then even ney'mbadada babeyigqokile, impahla babeyigqokile zazingagugi. He preserves whatever that he is with. He preserves. Hawu, ngikhona ukucela, uMoya oNgcwele will preserve you until the last time, until the last day. He will preserve you. Upreservelani? To present you before God, because akumele uphelele endleleni. Enye into, uMoya oNgcwele usela emhlabeni, he preserves you until you enter to the promise uNkulunkulu akuthembisa yona ngempilo yakho. You will not die isithembiso uNkulunkulu asikhuluma ngawe singakenzeki, as long as uhamba naye, because he will keep you. Sobona ngathi kuyaphela ngaye, kuyaphela ngaye, kodwa ngenxa kukhona abantu abagcinwa isithembiso ukuthi uMoya oNgcwele usengigcinela isithembiso ukuthi azikwazi ukuwela phansi iy'thembiso zakhe, kumele amgcine until I see the promises of God. Yingakho uDavide ethi, "I'm yet to live to see the goodness of the Lord in the land of the living." Okusho ukuthi I'm gonna be preserved. Even through war I will be preserved until I see the goodness. Ngingakaboni the goodness of the Lord, okusho ukuthi I'm still gonna live to see. I'm here to see greatness. I'm here to see God's favor. And in the process, I will be preserved, I will be kept by the hand of the Most High. Ngizogcinwa. He protects. He preserves. He guides. Wayebahola. Another thing that we notice in the wilderness, ipresence kaNkulunkulu into yayiyenza, yayiphinde iba provide. Cabanga usuyabona, usuyaqala uyabona izinto ey'ningi, iy'mpawu zonke nama-categories wakho ukuthi, oh, this is what he does, this is what he does. Ma uhamba naye, it's guaranteed you're gonna be provided. Ma uhamba naye futhi, it's guaranteed angeke uzuduke. Akuthengwe nasibani. Oh, uJesu langa. Akudinwa nasibani yebo. Akudinwa nasibani. Lawo Jesu. Jesu. Uliyana. IBhayibheli liveza ukuthi izwi lakhe is the light on my path. Noma izwi lakhe liwukukhanya ezinyaweni zami. Uma uhamba naye angusoze waduka. Noma athi udaba lobumnyama lobunjani. Ubumnyama sengisho udabula eyinkinga nezingakanani kodwa uma uhamba nomoya ongcwele usoze waduka. Kungaba mnyama indawo yonke kodwa la uhamba khona uNkulunkulu uyokhanyisa njalo. Kwesinye isikhathi ungahamba ukhala kodwa uyokhanyisa njalo. Yebo ngo uJesu langa. He's the light that shines upon the darkness, and darkness comprehended it not. Ubona ubumnyama bubaleke, makabonga uJesu. Bayavela ilibo lethu, ubumnyama buyabaleka. Deliverance is guaranteed. Masihamba nomoya ongcwele. Awuzukudinga nokuthi uzubekwe izandla umfundisi ukuze ube delivered from diseases and from demons. Hayi ngoba ku wrong ukuthi sibeke izandla, laying of hands is scriptural. But kunesigaba la khona ungeke usabekwa khona lezandla. Ngeke ngabe ubhade wonke umuntu la ngaphandle. Hey bekunetende lapha abantu bese ngimile sengithe no. Angihambukela yonke indawo ufuna ukubhadela. And now umoya ongcwele in you when it flows. IBhayibheli liveza ukuthi uJesu ngelanga uthi ukhona yini omileyo phakathi kwenu uma kukhona makeza aphuze and then mhla mayiphuza kumina akasozoma naphakathi. Moya ongcwele lapho uvezwa as isimbolo la amanzi. Usymbolize uvezwa amanzi as umoya ongcwele but akusiwo amanzi umoya ongcwele. That is just a symbol. Mhlawumbe masuku afika namanzi ethi bazalwane bese sebenzisa le verse senginenkinga bazalwane. Umoya ongcwele akasiwa amanzi. Ngiyabona bethi no it's holy water no bazalwane. Umoya ongcwele akasiwo ini amanzi. I-shadow yento epointayo ukuthi kunento enamandla ukuthi and then uma ngabe sekufike the real thing isidingo sayo leyo nto asikho. Ngibona bancane uma ezothi uJesu ophuzayo and then akasoze uma naphakade ibese kuzothi iBhayibheli in brackets liveza ukuthi he was speaking of the Holy Spirit. Wayekhuluma ngomoya ongcwele. Ngaleso sikhathi umoya ongcwele wayengaka-releaswa because uJesu wayengakanyuselwa ekhaya. So manje kwakhulunywa nge-representation as a symbol of water. Why water? Because amanzi angisho yiwona ogeza ngawo, right? Tata. Amanzi angisho ugeza ngawo. Yiwona amanzi okugeza, yiwona amanzi okwenza all that. And then so ngenkathi khulunywa ngomoya ongcwele erelate namanzi, kushiwo kahle kahle i-character yakhe ukuthi i-character yakhe it cleans, it washes pure. Wangcola kangaka nje. Wagcina nini? Amanzi. Umgcine nini umoya ongcwele? Because he washes pure. He cleanses. He sanctifies. Uyena phela osilungiselela ukubuya kwewundlu. Uyena olungisa umakoti, angisho ukuthi umakoti bazalwane. Uyena uma ungcwele olungisa umakoti. Ulibe nje esiphophothi ethi eyi nasisidla. Nakuba nespot la elibe siza esilekelela. He is the one. But he is not water. He was being kwakuyisymbol eyayishiwo la. Umsebenzi awenzayo is like that of what ukuthi uyaklina. Uyageza. I-requirement enkulu uma ungcola ayithandayo ngomuntu yinhliziyo epure, eclean. That's why mayengena uphila nenhliziyo. Ikhona bana Jesu. So now bazalwane. For we know not what we ought to pray. Umoya ongcwele uyazi ukuthi kumele sithandaze sithini. He is the one who gives us access in how we should pray. But the Spirit itself maketh intercession for us with groanings. Siyazwa bazalwane, akagcini ngokusifundisa ukuthandaza, kodwa uphinde ethandaze on our behalf with groanings which cannot be uttered. Ama-groanings zona ahlukene. Kukhona ama-groanings lawa othi ungakhipha amagama kodwa kuphume ivoice egronayo. Kube nama-groanings whereby it cannot be uttered, even sound doesn't come out. Into ovele uyibone kulowo muntu, ubona iy'nyembezi libe zisha zehla zithi pho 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 pho, and then ubone ukuthi khona eyenzakalayo kulowo muntu. The Spirit of the Lord is crooning with intercessions that cannot be uttered. He's saying intercession that can through groanings that cannot be uttered. Nikhona bazalwane? Phela thina siyathanda ukuthi into sizwe ngenye indlela. Le Bible alikhuluma ukuthi lama groanings lawo ayezwakala. Likhuluma ama groanings angezwakali. Kwafika leso sigaba. Masikhuluma kwi Bible study sithilo sathi saveza ukuthi uma ngabe uthandaza, it's like you are migrating from this dimension to the next dimension. Ungenele dimension, ungene kwenye, uphume kule, ungene kwenye. That's why uzwa i-language yalama dimensions onke ayifani as you pray. Mhlawumbe uthandaza i-hour, kulelo hour othandaza ngalo lelo, and then i-language ozokukhuluma ngayo kuleli hour lonke ayizukufana, because uqala usenyameni, umigrate ungene ku-spiritual, and then bese from that dimension ungene kuma-dimensions ahlukene. Kukhona la ukhuluma khona ngama-tongues, kube khona la ukhala khona, kube khona la umeditate khona, kube khona la khona la ungazi ukuthi wenzeni, kodwa kuvele kuphuma iy'nyembezi kuphela. There are languages akulama dimensions, awukwazi ukukhuluma ngelanguage eyodwa. Hawu bazalwane bami, nikhona kwenqwele? Prayer, prayer, makuthiwa we travail in prayer, kusho siyahamba emkhulekweni, we keep on pushing. Makuthiwa labor in prayer, kusho ukuthi sebenza ukhuphuke ngomthandazo. You keep on piling, going to the next level, the next dimension through prayer. Wena usungekawayo ukuthi ungene kwelinye izwe, ngathi usuqala ukhala, and then elinye izwe usukwenye indawo, usunyathela omunye umhlaba, usazomuva futhi from lowo mhlaba, uzobe usokhuluma enye language yakulowo mhlaba futhi again, but awu understand kwenzakalani, ukuthi umthandazo wami was mixed up, awalami lonke was messed up, angazi manje into ephilayo yini. Uthandaza into ephilayo. You are migrating in prayer, kumove ekhaya kashakela liyana. Even nama-tongues wami usibongile nawo ayashintsha uma uthandaza. Khona lama-tongues ocela ngawo usengqondweni, ukuyenda basothole biya, kube khona lapho khona uthi uyathandaza, ungena kwenye indawo, uthi uma unyathela kulowo mhlaba uzokushintsha manje, uthiya khona iyamaya nakhaluya, uzokuthi le nto ngiyithathaphi le nto. You are migrating, you are entering in different positions. Ceba makhelwane, asibuyele siyothandaza, but soba effective masihamba noMoya oNgcwele, very effective. I-hour, uthazi i-hour lilodwa kuyasinda uma ngabe uMoya oNgcwele leko uliqeda i-hour ungasafuni, kodwa uma kunalo muntu uMoya oNgcwele, kwa-hour ulizwa kakulizwa, because kusuke kusamnandi emkhulekweni. Umthandazo umnandi with the person yomthandazo. Ubuhlungu umthandazo uma uthandazo uhamba uwedwa i-hour lonke, but with the owner of prayer, oh yeah. Angisho thina siyaphela le nto eshiwo iBhayibheli mayithi thina we know not what to pray for. Uyayibona uma uthandaza ukuthi uphelelwa wona amagama uma uthandaza, because you know not what to pray for. Kodwa uMoya oNgcwele is the one who helps our infirmity. Izavele ziveza ukuthi he helps our infirmity, our weakness. Okusho thina si weak makuziwe ekukhulekeni, kodwa uMoya oNgcwele uyalosiza. Mthini makamakhelwane, go back to prayer. When words fail, uMoya oNgcwele takes over. Nkathi usenamandla okuthandaza, uyakubuka nje. Usuke khona eseduze ebuke. Ngenkathi uphelelwa ngamazwi ukuthi uzothini. He steps in. Mnikazi womthandazo. Hawu Nkosi uJesu. uNkulunkulu akazosela ibandla elithandazayo. Imadada will be saved. Bangavuka abantu bomkhuleko. Lithi iBhayibheli uElijah wayewumuntu bese lizothi njengathi. Bese lizoqhubeka liveze into ayenza engapheyi kwethu. U-Elijah was a man bese lithi iBhayibheli like us. Bese lizothi Elijah prayed. Okusho ukuthi wakhe umuntu njengathi kodwa u-Elijah into amenza wabe sehluka ukuthi wathandaza. Bese lithi uthi uma ethandaza wavala izulu kuba lingani for 3.5 years. Into emenza wenza leyo nto akubanga ukuthi wenza izinto ezehlukile kunento iBhayibheli liyibekile. Iyodwa iphethini wathandaza. Kwamenza ukuthi noma efana nathi wasesuke bafanele. Waphuma enganeni. Umthandazo uyakhipha enganeni. Umthandazo uyakhipha kwi-mediocre kwi-natural realm. Uyakhipha kubantu bonke ukwenza uhluke phakathi kwabantu. Ivumo hamba nalo. Amandla hamba nawo. Aya khashadele liyabaya. Ubhodla amandla noma ukuphi noma ungashongo lutho but usurroundwa amandla akhishwa umthandazo noma uthule kodwa ne-atmosphere around your life. Aya. Lakha shothana liya. Prayer releases power. Ikhona eCalvary, ikhona eCalvary. Akusiyintshumayelo le, lena I'm trying to move you ukuthi sukani endaweni ejwayelekile, sondela emthandazweni. Ngenkathi uthandaza, uNkulunkulu akusondelwa ngokudeclare kuphela, kusondelwa ngomkhuleko. Umfana wathi emncane and then okuSamuel wavele walaliswa eduze nomphongolo. Umphongolo represent uNkulunkulu. Wezwa izinto umpristi angasazizwa osobeneminyaka zingezwakali ethempelini, kodwa into yamenza wazizwa akusikho ukuthi wenza into eziningi, wavele walala eduze komphongolo. Sondela kwi-prayer ngomkhuleko, kodwa sondela uNkulunkulu ngomkhuleko, uyozwa izinto ongakazi wazizwa. You will feel something changes. The cocoon of your body will break off as the Spirit begin to show up in power. Hallelujah! Oh, hallelujah, Calvary. Hallelujah, madade. Sidinga abantu abazothandaza to shake the land again. uNkulunkulu akenzi lutho and then engasanga abaprofethi, kodwa uzobaseka kanjani abaprofethi abakude naye? Nabo abaprofethi kodwa abezwa lutho. Into ebenza bangezwa bakude. Hayi ngoba engafuni ukukhuluma. Shoda abantu abazosondela. We are too busy for God. And nale busy esinayo sikhohle ukuthi sayinikezwa uNkulunkulu. Azi kahle ukuthi in that business schedule you can still make time for him. But it's the same blessing uNkulunkulu akuphe yona oyibeka phambi kaNkulunkulu njalo uma kumele ube nesikhathi naye. Uthi inkosi nawe uyazi ngibhizi. Ngawu bazalwane bami ngivumelene ngikhulumela uNkulunkulu namanje. Bancane nibhizi kakhulu. And niyakhohlwa ukuthi lento enibhizi ngayo la iphiwa uyena uNkulunkulu yena lo. And ngichomela ngaleyo nto namuhla. Uchomela iChina ngani? Ekarate. Busy kakhulu umsebenzi, angikwazi ukwenza i-hour lokuthandaza, angikwazi ukuyinika isikhathi sezwi. And then busy kakhulu, busy kakhulu. You are busy but the same God who gave you the thing. Kuzoba ngathi uNkulunkulu kube uyimina ngabe ngiyayisola ukuthi ngakunikela lonto. Because mhla ngikunika lonto yakuhlukanisa nawe. But ngoba uNkulunkulu uwubaba kafani nami. Lithi iBhayibheli the gifts of God are given without repentance. Ungacabanga ukuthi njengoba manje uthi uNkulunkulu usho ukuthi uzomphuca lo msebenzi, ngeke aphuce umsebenzi. Uma kuphila ukuphile, but wena ukuthi uadministrate kanjani isikhathi and make time for God. Umsebenzi wakho muhle and umsebenzi wakho uzohlezi ngowakho. God have gave you. Unesibusiso, akunasiqalekiso phezu kwaso. Kodwa wena you have to administrate time. Yekela ukuchomela iChina neGalanda. Yekela ukuchomela the giver of the blessing obhizi ngawo namhlanje. Ngeke akunikeze yona. Esithi leyo nto seyinkulu kunoNkulunkulu wakupha leyo nto. Nikhona bangcwele. uNkulunkulu udinga thina back to him. Yeshua. Yeshua, Yeshua. Hallelujah. There is a God among us. KunoNkulunkulu phakathi kwethu. Ngiyamuzwa uMoya oNgcwele ugcwele. Aqhubeka udlale kanjalo. Mighty, wonderful, the most holy one among thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most holy one amongst thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most beautiful amongst thousands and thousands. Yeshua, Yeshua. Aha. Stand up on our feet. Let us stand on our feet. Yeshua. Igama lakho Yesu. Phakeme namaqhuma namathafa inkosi. Yabusa phakade naphakade. Yeshua, Yeshua. Akekho njengaye. Uyathuthumela neshona lapho. Moya Ngcwele, we love you. Moya Ngcwele, we love you. Moya Ngcwele, we love you. Ah! Ela mama makosha kelebia maya kosha kelebia. Kunamandla abalulwe ngaphakathi kuwe. It's only the Spirit of the Lord that can release the power. Uma indawo yofuna ugcobo kwenye indawo, ugcobo lungaphakathi kuwe. It's in the person, the Holy Spirit. When you pray, he releases the oil, he releases the power, he enables you, he gives you power. Akayaba lepesuka miyabaya. Hey. Open your mouth where you are, we praying. Singela Moya oNgcwele njengamanje. Sonke siyathandaza sivule imilomo yethu. Holy Spirit, we need you. Tshela ukuthi uyamdinga empilweni yakho. You desire you. You are desperate for him. Tshela ukuthi take over, take charge in my prayer life. Take charge in my life. Take charge in my meditations. I'm going to take control. Take hold of me. Libosa tela baka shatea. Hey, rakhale baka shatea. Ukhona umuntu moya ongcwele phakathi kwethu. Uthinta lowo nalowo phakathi kwethu ngamandla akhe. No one will ever come to his presence and leave the same again. Iyaba. Ekalebeleko shandelele yabaya. Lekesukaniya bako shandelele yabaya ko shandela. Open your mouth, Calvary, where you are. Open your mouth where you are. Open your mouth, my brothers. Call on him. Call on him. We need this person. Sikhathele ukuba abazali abahlala endaweni ejwayelekile. Siyadinga Moya Ongcwele to lift us to a level where he needs us to be. By this time, we're not supposed to be here. We're supposed to be in the next dimension of our lives. Precious Holy Spirit. Yantanele yamaya. Yini bakoshandele yamaya. Leke vunyakati yamaya koshandele yamaya. Yantanele koshandele yamaya koshandele yamaya. Ela bakashatele bebe. Yili bakashandele yamaya sotona yamaya. Yili bakashatana babaya. Yili bakashandele yamaya koshatele yamaya. Hallelujah. Akadunyiswe njalo uJesu wethu. Mighty, wonderful, the most holy one amongst thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most holy one amongst thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most holy one amongst thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most holy one among thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most holy one amongst thousands and thousands. Mighty, wonderful, the most holy one amongst thousands. And thousands. Lekadeya bakashanganiyama. Bazalwane bami kumnandi ukuhamba noJesu. Kodwa uyo-experience ubumnandi mhla wabuyela kumthandazo with the person, the Holy Spirit. Umnandi umthandazo, but uyohlezi ubuhlungu kuwena until you go back to a position of praying in partnership with the Holy Spirit. uNkulunkulu akuhanjwa naye ngaphandle komthandazo, ngaphandle kwe-help kaMoya Ongcwele. uJesu uma uhamba naye wenza izinto ongazi ukuthi kuzenzeka kanjani in your life. Ngelinye ilanga when I tested, ngiyoke ngifakazela ebandleni, there are things that I don't know how the Lord does it in my life. It's beyond my mind thinking. It's mind blowing what the Lord is doing. Uma unaka yena, he takes care of you. Sithe uMoya Ongcwele, he provides. If unaka yena, he takes care of you. He's the mighty one of Israel. The same yesterday, today and forevermore. Ninga awukhathazeki ngalutho if you are focused on him. The same God who is going with me is the same God who is going with you. The same spirit that raised Jesus from the dead is the same spirit that is in your body, is in your life, is in your spirit. If wakwazi ukuvusa uJesu kwabafileyo, how much more our mortal bodies? The same spirit bazalwane. And then uJesu ayehamba naye ethi umoya kaBaba ungigcobile to preach the gospel with power and signs and wonders. Is the same spirit that is in your life. The same God who was responding to Elijah when he prays is the same God who listens to your prayers every time when you pray. He has power to respond. But you need to dedicate yourself again and pray. The same God who gave you that blessing is the same one who still wants to bless you even more. Let's come back to him. Khona abanye sikhonza nabo kodwa inhliziyo zabo zikude naye. Khona abanye bamamukela uJesu kodwa ukuhamba kwabo akusafani nasekuqaleni. Uyazibona ukuthi uhlehlile kuye. I want to come back. If there are people like that here, please come forth. Let's pray with you. Ngiyamthanda.